Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle Titikaka Gölü'nde rehberimizin bize uroların nasıl yapıldığını anlattığı videoyu paylaşacağım. Urolar Titikaka Gölü üzerindeki insanların yaşadığı yüzen adalar. Videoyu da bir uronun üzerinde çektim. Rehberimiz genellikle İspanyolca, arada da İngilizce konuşuyor ama videoya altyazı ekledim. Eğer otomatik açılmaz ise ayarlardan kendiniz de açabilirsiniz. Bu arada da çektiğim bazı fotoğrafları da sizinle paylaşıyorum. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Agua. Estamos flotando. La isla tiene un espesor de 2 a 3 metros. The island is approximately 2 o 3 metros thick. ¿Ya? Ahí está. Es agua. Estamos flotando. Ahí está. Ese es el totorómetro. Va a tirar ahí. Va a llegar esa piedra al fondo. Y va a contar, María, cuántos metros de profundidad habrá aquí. Tengan mucho cuidado. No caminen por los bordes. Detrás de las casitas donde la totora se ha podrido. Es muy frágil. Se van hundiendo. Ah. ¿eh? Hay muchos que se han resbalado, se han caído. Mucho cuidado, muy frío para darse un baño. Aquí no hay problema, podemos saltar aquí. Dos a tres metros de espesor. ¿No? ¿Ya llegó? ¿María? Muy bien, cuenta ahora. Kataki. Maya, paya. Maya. Paya. Kimsa. Puse. Pesca. softa, Pacalco. Kimsa calco. Ya tunca. Tunca, Tunca Mayani, Tunca Payani. 12 metros de profundidad, amigos. Aproximadamente 12 metros meters deep here in this part, okay? Esa es la profundidad, amigos. ¿eh? Mucho cuidado con ese hueco. Ahora sí, vamos a informar cómo se construye una isla, okay? Now we are going to inform how they built the artificial island. Señores, prácticamente la totora. La totora es el factor fundamental para la supervivencia de este pueblo. Que utilizan para todo. Vamos a empezar con la raíz de la totora, se llama Kili. Esto se llama Kili. Podrían hacer de esta totora, pero esto se pudre y se rompe la isla, no dura. Entonces, ellos han visto por conveniente mucho mejor utilizar la raíz de la totora. Pero, ¿qué creen? ¿Conseguir un pedazo de Kili es fácil? No. ¿Es duro? Esta gente tiene que meterse al agua, soportar el frío y cortar estos bloques como un queso, ¿no? cortan estos bloques de totora y luego para traer, es otro problema necesitan un año, dos años para construir una isla artificial luego gracias a ustedes gracias a ustedes van a comprar madera apuno van a comprar soga a apuno, y lo amarran van a, lo amarran así todos los kilis, una isla te puede durar 10, 15, 20 25 años, si lo cuidas no pero se necesita dos años por lo menos para construir. Un año, dos años. Poco a poco. ¿No? Ok, amigos, for building one artificial island, the people use the Totora Route. Kili is the name of this Totora Poner en la temporada de lluvia cada semana. Más, más. No lo cambian, sino van poniendo encima. Porque esto nosotros al caminar se va adelgazando y empieza a salir agua. ¿Han visto dónde está? ¿En qué está el agua? ¿No? Aquí no, no pasa nada. Entonces, así van poniendo. Cuando ya han hecho este patio, buscan un sitio estratégico. Normalmente es alrededor, alrededor para protegerse del frío del viento y ponen totora pequeñita, más elevado para los dormitorios. Luego con, sí. construyen la casa. Chukya, ratu la chus, la casita, antes las casas tenían esta forma, lo levantan y lo ponen encima, así, así, así esa forma tenían las casas, antes, ahora se ha modernizado, María tiene una casa moderna, tiene su panel solar, ahora tiene radio, tiene televisión, el año pasado han estado mirando el mundial, son fanáticos al fútbol, hoy día juega Perú con Uruguay nos van a estar mirando seguro en algunas islas en la Sub 20 son fanáticos del fútbol para hacer el fuego muy importante ¡Mapala! un pedazo de Kili o una piedra plana utilizan la totora seca como combustible repito, cuatro familias en esta isla 16 personas hasta aquí mamá sí. ok amigos Voy a aquí la presidenta, María ahí está la presidenta ahí está a votar aquí chacha

She says the small reed boat, two or three meters, it's very important transport. They use for go to the toilet. They have some things into the Totoro oh. reed. They use for go to the primary school. I told you, there are five public primary schools and one private, okay? They use for fishing. They use for cut at the near totora reed, for everything, the small one. Okay. La pequeña embarcación de 2 a 3 sí, sí, metros mira, es un taxi muy importante. Lo llaman Toyota, Volkswagen o taxi romántico. Porque van a pescar. Utilizan para ir al baño. Tienen letrinas dentro. De... Dice que la embarcación grande ha construido para ustedes. Les está invitando nuevamente para hacer esto. ¿Has podido navegar? En cualquier lago, pero no en el lago y en el Mercedes-Benz. Te está invitando, mira, te vas a, Yo sé que te. Vuelvo a repetir, te, te, te evitas de tomar una cerveza, pero te vas a ir contento de haber colaborado. Como ayer los hermanos chilenos me dicen, me voy contento sí, de haber colaborado sí. estos hermanos, ¿no? Entonces, ellos, para toda la isla, no solo para ella, sino para toda la isla, para comprar alimentos, medicinas. Para mantener la isla necesitan comprar sogas, palos en esta temporada, ¿no? 10 horcitos el paseo en el Mercedes-Benz, ¿no? Ahora, ¿quieres comprar artesanía? Te voy a mostrar la artesanía. Aquí puedes negociar, eso sí. Puedes negociar. Porque en Taquile no negocias ni un sol. Por más que digas soy peruano, soy guía, no te rebajan, ¿no? Ok, amigos, I told you.